Асоциалтә ҳақәа рҟны ицәырҵит аинформациа амилаҭтә библиотека азы ааигәара аԥшаҳәаҿы, иара убас Воронов имҩадуи рҟны еиҭаҳауа аевкалиптқәа чмазаҩуп ҳәа. Уи зыхҟьо афилимус ҳәа изышьҭоу ахәаҷа иҟанаҵо аԥырхага ауп ҳәа азгәеиҭеит аеколог Михаил Криа. Аҭагылазаашьа еилаҳкаарц азы ҳара ҳадҵаалеит аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра. Уи аиҳабы Аркади Џьынџьа иажәақәа рыла, ари апроблема иахьа акәӡам ианцәырҵыз, уажәшьҭа хышықәса инареиҳаны иҵуеит ҳтәылаҟны аевкалипт зфо ахәаҷақәа цәырҵижьҭеи. Гагра араион аҟны, Гагра ицәырҵхьан абри аҵла дуқәа рҟны. Нас ари аԥхьа ианцәырҵуа абри ҵаҟатәи абӷьыцқәа рҟноуп иахьцәырҵуа, аԥхьа уа. Нас хәыҷы-хәыҷла ихалоит хыхь. Абри 100, 150 рҟынӡа акәтаӷьқәа рҵоит. Нас адырра раҳҭоит абри ақыҭанхамҩа аҟны аусзуҩцәа ыҟами, араион аҟны, араион цыԥхьаӡа иҟоуп. Абри џьара чымазарак ма хәаҷақәак аабар, зегьы адырра раҳҭоит, иҟаҵатәу, шыҟаҵатәу арекомендациақәа раҳҭоит. Нас дара анусура ҳаргьы ҳахылаԥшуеит, ҳәарада. Иахьа абра шәа шәыззааиз, абри аевкалипт аҟны, абри, уи ҳаргьы иаабахьан, абри абиблиотека авара аҟны, анабережная ҳәа иахьаҿу, убраҵәҟьа 10 еиҭаҳауп. Ҳахәаԥшын, ҳәарада, абри, ари ҵыԥхоуп ианеиҭаҳаз. Аевкалипт ҵлақәа хышықәса раԥхьа Аԥсныҟа иааган афирма Ашҭа Групп абзоурала. Усҟан агәаҭарақәа мҩаԥызгаз аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра чмазарак ма хәаҷак адрымбалеит. Ари апроблема ашықәс иалагӡаны ицәырҵыз ауп. Аӡынра шааиаслак хәажәкырамзазы аевкалиптқәа рыхәышәтәра иалагоит. Уи ҳаргьы иаабахьан, аха шәа шәмааигәа ҳара уи арекомендациа изыхәҭаз ираҳҭоит, ус ахаангьы ус иоуп. Нас зелёное хозяйство аҟны ираҳҭоит. Абарҭқәа зегьы иҳагҳажьӡом, иахьынӡаҳалшо аҟынӡа. Иахьагьы ҿыцны ираҳҭеит адырра, сара абри зоолабораториа даашьҭысхын, уа ҳцаны специалист сыман ҳаиҭахәаԥшит, нас администрациа города ҳнеит, уагьы, ну, изахәҭоу, ирыхәҭоу, ишахәҭоу ираҳҳәеит. Еиҭагьы уажәы ахылаԥшра ӷәӷәазаауеит, избан акәзар, ари иҵегь, уи иара аҵаҟатәи, ари ихәыҷуп, аха макьана, аха егьырҭ аҵла дуқәа рҟынгьы ииасуеит. Уа Гагрантәи арахь аара иалагахьеит, шәымбаӡои, усҟан ԥаса, абра иҳамоуп ашәҟәы, 15 шықәса рзыҳәан, 15, абра ҳаспециалистцәагьы алахәуп, Сочи егьи уа ианцәырҵыз. 2011, 12, 13, 14 инаркны, иахьа, уажәраанӡа, нас арахь ихәыҷы-хәыҷла ааскьа иалагеит, шәымбои, ачымазара уахь ианыҟоу, ус иузынкылаӡом. Уи аҵиаақәа анҭаргало, аиҭаҳатәқәа анҭаргало, ахқәа рацәоуп излаауа. Даргьы мԥыруеи нас. Проблемас иҟоу акызаҵәык, арҭ макьана ихәыҷқәоуп. Уи ауеит. Аха егьырҭ аҵла дуқәа шәазхәыц шәара, 10 метрк, 15 метр идуқәоу аҵлақәа, уи ахәышәтәра даара иуадаҩуп, уи Гагра ҳахәаԥшуан, ижәдыруан шәара уа аллеиа аҟны иҟоу аҵлақәа заҟарақәоу. Уа ахәышәтәра даара ицәгьоуп. Амилаҭ библиотека ааигәа иҟоу аԥшаҳәаҿы аҵлақәа еиҭазҳаз Аҟәа ақалақь ахадара ауп. Дара аҳҭнықалақь ахаҿра арԥшӡаразы, ариаҵәаразы имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥыргоит. Еиуеиԥшым ашәҭқәа, аҵиаақәа, аҵлақәа уҳәа реиҭаҳаразы аҭыԥ аналырхуа, хымԥада, аекологцәа ирыдҵаалоит. Аҭыԥ еицалаҳхуеит, еиҭаҳҳаран иҟоу аиҭаҳатәқәа еибаҳҳәоит. Убыс ауп абри имама Шамиля амҩа аҵыхәаны еиҭаҳаз, ҵыԥх ааԥынраз еиҭаҳаз аевкалиптқәа, дара ҳразҵааноуп аҭыԥ шалаҳхызгьы. Уа иӡбаароуп, ӡҭачыроуп. Аевкалипт, ишаҳдыруа еиԥш, ибзианы аӡы адгьыл иалнахуеит, иарбоит. Убри аҟынтә администрациа иаанахәеит аевкалипт аиҭаҳатәқәа. Аспециалистцәа ишырҳәо ала, уанахәаԥшлак, абри алаборатортә ҭҵаара аҭахӡам, уахәаԥшны иубоит рҳәеит. Убри иаҳбаны еиҭаҳҳартә еиԥш, уҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт, уҩыза аҭыԥ уа иамаӡам. Аҵлақәа ргәабзиара бзиан, рхаҭабзиара бзиан, ианаалон, ишаҭахыз, иара абри анорма ишаҭаху еиԥш, еиҭаҳан. Ҳәарада, аевкалипт ҵлақәа аԥхасҭа ахьроуз даара угәы унархьуеит, аха ас еиԥш аҭагылазаашьа ҳтәыла ауааԥсыра ахьақәҿырҭуа, хымԥада, игәахәароуп ҳәа азгәалҭеит Кама Қәҭелиаԥҳа. Абас иахьа аҩыза аҭагылазаашьа хәыҷык угәы унархьыртә иоуп, избанзар, Арахь уаргәырӷьартәгьы иоуп, избанзар, абри ақалақьуаа абас изҿлымҳаны иахәаԥшуа, иахӡыӡаауа иахьыҟоу уи цәгьаӡам, уи бзиоуп. Ақалақьуаа даара иеигәырӷьоит. Сара избоит абар хышықәса нас аус ахьызуа, избоит акы ҳанаҿу, ашәҭқәа роума, изакәызаалакгьы ҳанаҿу, иҭабуп рҳәоит, шәџьабаа азыҳәаны, ақалақь ахьшәырԥшӡо, убри даара угәы иахәоит. Иаҳагьы иҟоумҵарц иуҭахугьы унарҟаҵоит, иаҳа амч унаҭоит. Ақалақь ахадара аусзуҩцәа иазгәарҭоит ақалақь арԥшӡара иадҳәалоу аусқәа рымҩаԥгара хықәкы хадас ишрымоу, уи аус ҭакԥхықәрала ишазнеиуа. Ҳгәы иҭоу, ҳхы иҭоу ҳақалақь арԥшӡароуп. Иахьа аекологцәа ишсарҳәаз ала, ҭелла иаразнак асра ҳалагеит, аҵаара ҳалагеит. Уажәы аисследование ҟарҵоит лабораториаҿы. Нас ҳалагоит, иарбан етапу иҟаҵатәу ҳарҳәоит, иаҳхәышәтәуеит, ишаҭаху зегь ҟаҳҵоит. Аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшраҿы ирҳәеит, Аԥсныҟа иҭаргало аҵиаахкқәа агәаҭарақәа ианыхрыжьлак, иахәҭоу аусурақәа шымҩаԥырго. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.